Deopani along atok ano ke doarong araratum akiduk akisung along ke palang dunjia phanpura Deopani constituency along akimi VDC Chairperson Elis teron pia phan pekponlo Bangso puthak ningkarong GPC upper Deopani araratum VDC Chairperson Elis teron pia phan karcho asai dengpon Kedamtang pai ni hydroxyr ni kang samapor upper Deopani araratum chepengsi Deopani constituency VDC Chairperson akimi sangpi Elis teron pia hemlong an palidamsi karcho asai dengpon Ilitum langdam lo pulote Karbianglong Autonomous Council ke parlo long inquira truck constituency ang bongpen VDC chairman arpu ke bat ke der naike lakhang ko rapli Deopani constituency henlo pule pudet seta henoni la solong MC Sarban Kumar Telenga Deopani constituency EM Mukut Mahanta lapen Karbianglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Bonghang aphan kachuning ria tengpen rar aphan RDP ponsi alang liphan VDC chairperson kipek pona phuthak rar pen kachoro pajirpon Aduntu upper Deopani araratum alang ni keklem kedam asaya long arna malong ahir jumi lapen hobang pikangsi anso se kaching thor asaya mo keklem pon thekja phan hir jumi hang pitekang Dak service na 24 nong Deopani Komasti along pini VDC chairman kai pi ani phan pini karcho ke ba kini tum ning arong pik no lapen ang songlong ke thegi ding tum lang tum ke ma thapon ke klem pon labang so ke jong pon arpu pek pon sta minute ning arong pik ason sin tum dol Tangga alang ni phan son ki jong pon ba ki pek pon pen nang to son an ning ke the ba da ning ke the bangge ning the ulo je alang ni pen jok kedam tang ko anan ning kan bin istami hitum party chipu pepin ben hitum camera pelo asona tha sinan ke bang ja polong astami ke doan akama jam la pen party akama astami ni tum camera pet pola pen alang li pen jok ni tum phan aprang la party akam ang japon proposal ning thela Balipathar pen projente rang Karbianglong live